Bazen bir bebeğe bakıyorum, ellerini oynatıyor, gözleri ışıl ışıl bakıyor ve içimden şöyle geçiriyorum. Yoktu bu. Dün yoktu ama bugün var. İşte bu var olmak meselesi o kadar derin ki. Bir düşünelim. Bugün sadece bir günde yaklaşık 350 bin insan dünyaya geliyor. Her birinin parmak izi farklı. Gözleri, dili, iç organları, sesi, huyu, her şeyi ama her şeyi ayrı ayrı. Ve her biri sanki özel sipariş gibi. Sadece insan mı? Hayır, bir yerde bir karınca yürümeye başlıyor, başka bir yerde bir kuş yumurtadan çıkıyor. Bir böcek kanat çırpıyor, balıklar suyun altında yüzmeye başlıyor. Milyonlarca canlı aynı saniyede yaratılıyorlar. Peki biz böyle bir şey yapabilir miyiz? Hani bazen bir kek yaparız, 3 yumurta kırarız, unu ayarlarız. Bir şey eksik koyarsak kek tutmaz. Bir yanlış ölçüyle yemek çöp olur. Ama Rabbim yokluktan var ediyor, hiçlikten. Üstelik sanatla, zerafetle, hikmetle. Halbuki çabuk yapılan şeyler genelde özensiz olur değil mi? Ama bakınız Allah Teala öyle yaratıyor ki insanın gözüne bile perde çekiliyor hayranlıktan. Bir tırtıl kelebek oluyor, öyle bir nakışla çıkıyor ki içinden. Bir bebeğin tenine dokunuyorsun, pamuk gibi. Burnu, kirpikleri, minik tırnakları, her şey bir sanat eseri. İşte bu yüzden her şeyin arkasında bir isim gizli. El Halik, yani yoktan var eden. Senin de bir gün varlık sahnesine çıkmana izin veren. Bazen kendini boş, değersiz hissediyorsun ya. Sen de bir yoktun ama seni var etti. Ve öylesine değil. Çünkü sen onun kudretini gösterdiği bir sanat eserisin. İşte tüm bu yaratılış mucizelerini düşündüğümde aklıma şu soru geliyor. Bir harf kendi kendine yazılabilir mi? Diyelim ki bir odaya sadece bir kalem ve kağıt koyalım. Kapıyı kapatalım, üzerinden tam 1000 yıl geçsin. Sence o kağıtta bir harf bile yazılmış olur mu? Hayır, olmaz. O kalem ne kadar orada durursa dursun, içinde ne kadar mürekkep olursa olsun, ne iradesi var, ne bilgisi, ne de hayatı. Kendiliğinden tek bir çizgi atamaz. Çünkü bir harf yazılacaksa onu yazacak birinin olması gerekir. Hayat sahibi biri, elinde kudret olan biri, o harfin ne demek olduğunu bilen biri, yani bir katip. Peki şimdi soruyorum, bir harf bile sahipsiz yazılamazsa bu muhteşem kainat nasıl sahipsiz olabilir? Göz bebeğindeki sanatı, kelebeğin kanadındaki nakışı, kalbindeki ritmi, bunları yazan kim? Kalem mi, tesadüf mü, kendi kendine mi? Hayır, tesadüf diye bir kalem yok. Tesadüf sadece bilmiyorumun süslü halidir. Tesadüf dediğin şey iradesi yok, ilmi yok, kudreti yok. Eğer bir yazının katibini inkar edeceksen iki şey yapman gerekir. Ya diyeceksin ki bu harf kendi kendine oldu ki bu akla aykırıdır. Ya da bunu yapan katip ama ben onu kabul etmiyorum ki bu da inadı gösterir. Ama sen dürüstsen, gerçekten düşünüyorsan, bir harfin bile katipsiz olmayacağını görecek kadar açık bir kalbin varsa o zaman sen de bileceksin. Bu muhteşem hayatı El Halik yazıyor. Seni de, kalbini de, yazgını da o yazıyor. Ve unutmayalım, bir harfin sahipsiz olmadığı bir dünyada sen hiç sahipsiz olabilir misin? Bir harf bile sahipsiz olmaz dedik ya. İşte şimdi bir düşünelim. Eğer yazıyı inkar edersen katip de yoktur diyebilirsin. Çünkü orada bir yazı olmadığında onu yazana da ihtiyaç kalmaz, değil mi? Ama o yazı oradaysa, sen o mürekkep izini görüyorsan, onu ya inkar edeceksin ya da ona bir yazar bulacaksın. İşte burada da iki yol var. Üçüncüsü yok. Ya bu yazı yok deyip gözünün gördüğünü yalanlayacaksın ya da bu yazıyı kalem yazdı deyip o cansız kaleme akıl, ilim, irade yükleyeceksin. Ama biliyorsunuz kalem ne zaman karar verdi yazmaya? Kalem hangi harfi, hangi sırayla yazacağını biliyor mu? Ki bu iki seçeneği de kabul edemiyorsan o zaman dürüstçe teslim olacaksın. Bu yazıyı bir katip yazdı ve o katip hayat sahibi, kudret sahibi, ilim sahibi biri. Aynen öyle de. Şu gördüğün kainat baştan sona bir kitap aslında. Gökleriyle, yıldızlarıyla, denizleriyle, dağlarıyla yazılmış muazzam bir kitap. Bu dünya o kitabın sadece bir bölümü. Bahar mevsimi o bölümden bir sayfa. Bir papatya nevi o sayfadan bir satır. Her bir papatya o satırın bir kelimesi ve o çiçeğin çekirdeği o kelimenin sonundaki bir nokta. Bir nokta bile tesadüfen konmazken nasıl olur da bu kitabı yazan bir yazar yok diyebiliriz. Her çiçekteki desen, her kuşun ötüşü, her kar tanesindeki simetri, bunların her biri bir harf gibi, bir kelime gibi ve bütün bu kitabın üzerinde tek bir imza var. El Halik. O var etti, o yazdı ve bu kitabın en güzel cümlesi
sensin. Kendini önemsiz sandığın her an, gökyüzünde yazılan o büyük kitabın bir parçası olduğunu hatırla. Sen bir satırsın ama o satırda bir mana var. Sen bir kelimesin ama o kelimede bir hikmet var. Ve seni yazan hiç hata yapmayan bir katip. Evet, kainat baştan sona bir kitap. Baharı bir sayfa, papatyayı bir kelime, çekirdeği bir nokta gibi düşündük. Bu kainatın bir sanatkarı yok mu yani? Var olan bu kadar şey kendiliğinden mi var olmuş? Eğer sanatkar yok diyeceksen yine iki yoldan birini seçeceksin. Ya diyeceksin ki bu ağaç yok, gökyüzü yok, papatya yok. Ama o zaman sabah uyandığında camdan bakınca gördüğün gökyüzü seni yalanlar. Elini uzattığında dokunduğun toprak seni yalanlar. Kendi varlığın bile seni yalanlar. Yani eser oradaysa ustası da vardır. İkinci seçenekse daha da garip. Bu kainatı yapan atomlar. Yani atomun aklı var, kudreti var, ilmi var diyorsun. Ama atom dediğin şey bir parça. Elinde plan yok, zihninde hedef yok, içinde ruh yok. Bir hokka mürekkebi alın ve boş bir kağıdın üstüne dökün. Ne çıkar ortaya? Belki birkaç leke, birkaç dağılmış iz ama asla bir anlam olmaz. Hiç kimse bu sayfadaki kelimeleri bu dökülen mürekkebe bağlayamaz. Çünkü o lekenin ardında bir irade, bir ilim, bir kasıt yoktur. Ama kağıtta bir anlam varsa, bir cümle varsa o mürekkep artık sadece araçtır. O mürekkebi kullanan biri vardır. Ve işte o biri katiptir. Kainatta da aynen böyledir. Bu muhteşem düzen, bu anlam yüklü varlıklar her biri bir kelime gibi. Ve atom sadece bir mürekkep damlası. Onu kullanan ise El Halik olan Allah'tır. Şimdi kalbimizi dinleyelim. Madem bu kadar anlam var, madem bu kadar incelik var, o zaman kim yazdı bu kitabı? Eğer hala diyorsan ki tesadüf yaptı, şunu bilmelisin ki tesadüfe iman eden aslında aklını emekli etmiş biridir. Çünkü tesadüf ne ilimdir ne kudrettir. O sadece açıklayamıyorumun süslü halidir. Ve bu kadar hikmetli, düzenli, sanatla dolu bir dünyaya bakıp da hala kendi kendine oldu diyene aklı sahibi denir mi? Gerçekten bilmiyorum. Şimdi kalbimizi biraz daha derinleştirelim. Bu kainat bir kitap ama sayfaları yıldız değil, satırları rüzgar değil, mürekkebi toprak değil. O kitabın katibi Allah Teala'dır. Peki bu büyük kitabın en özel sayfası ne biliyor musun? Sen. Evet sen. Yaralı yerlerinle, kırılmış dualarınla, kimseye anlatamadığın gece sessizliğinle Allah Teala seni bu kainat kitabının tam ortasına yazdı. Çünkü sen en kıymetli satırsın. Güneş sana doğdu, rüzgar seninle esti, yıldızlar seni izledi. Çünkü sen bu hikayenin sebebisin. Bir tohum gibi toprağa bırakıldın önce, görünmeyen bir yerde ama Allah Teala seni unutmadı, senin için bir yol çizdi. Adım adım, aşama aşama seni inşa etti. Ve bu yaratılış mucizesini kendi kelamında anlattı. Şanım hakkı için biz insanı çamurdan, süzülmüş bir hülasadan yarattık. Düşünsenize sen bir zamanlar sadece bir damlaydın. Sonra o damla tutundu bir rahme, bir alaka oldu, tutundu, sarıldı, sonra bir çiğnem et. Sonra o etin içine kemikler giydirildi ve bir gün o kemiklerin üzerine can kondu, ruh üflendi ve sen oldun. Allah Teala seni böyle adım adım var etti. Ve sonunda dedi ki işte yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Bu kadar aşamayı geçerek yaratıldın. Senin haberin bile yokken o seni biliyordu. Sen daha ben diyemezken o seni sen yaptı. Bu ayet aslında bize şunu söylüyor. Ey insan ben seni unutmadım. Topraktan alıp göklere yükselttim. Seni hikmetsiz başıboş bırakmadım. Seni ilimle, kudretle, rahmetle işledim. Ve şimdi senin kalbinin içinde şu soru dolanıyor. Beni bu şekilde yaratan biri acaba beni niçin yarattı? İşte tam burası. Halik isminin insandaki tecellisini anlamak için kalbinin kapısını aralayacağın yer. Çünkü bu yaratılış sadece var olman için değil. Bir anlam taşıman, bir yön bulman, bir hikmetle yaşaman içinde. Tamam var edildim, güzel yaratıldım ama niçin? Gerçekten neden bu hayattayız? Bir gün toprağa gideceksek neden bu kadar ince ince yaratıldık? Neden ruhumuz var? Neden bu kadar hissediyoruz? Seviyoruz, acıyoruz, arıyoruz. Eğer sadece yemek, içmek, çalışmak ve sonra ölmek için yaratıldıysak hayvanlardan ne farkımız kalırdı? Onlar da doğuyor, yiyor, büyüyor, sonra toprağa gömülüyorlar. Ama biz her gün içimizde bir daha fazlası olmalı sesiyle uyanıyoruz. Çünkü ruhumuzun geldiği yere ait bir yön var içimizde. Yani yaratana. Kur'an bu soruya net cevap veriyor aslında. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ama buradaki ibadeti dar anlamda düşünmeyelim.
Yani sadece namaz, oruç değil. İbadet hayatın merkezine Allah Teala'yı koymak demek. Yaptığın her işte onu gözetmek, yürürken, konuşurken, severken, vazgeçerken onu unutmamak. Düşünsene, birisi sana özel bir elbise dikiyor, ince ince ölçmüş, desen seçmiş, renk ayarlamış. Ama sen o elbiseyi bir kenara atıyor ve bu benim değil diyorsun. Bu ne kadar incitici olur, değil mi? İşte Allah Teala da seni böyle bir özenle yarattı. Ama sen bu özeni görmezden gelir, onu unutursan asıl kendini unutmuş olursun. O yüzden yaratılışın amacı sadece nefes alman değil. Nefes alırken onu hatırlaman, yaşarken ona yaklaşman ve bir gün bu dünyadan göçerken ben onsuz yaşamadım diye bilmen. Çünkü bir gün bu kitabın kapağı kapanacak ve sana sadece şunu soracaklar. Yazanı tanıdın mı? Eserin içindeki mana seni yaratana götürdü mü? Bir harfin bile sahipsiz olmadığı bu dünyada sen hiç sahipsiz olabilir misin? Sen Halık'ın en özel yazısısın. Sen toprağın bağrından çekip göklere yükseldiği o mana cümlesisin. Senin yaratılışın bir tesadüf değil. Bir plan, bir kasıt, bir sevgi var ardında. Sen var olman için var edilmiş biri değilsin. Sen bilinmen için yaratıldın, tanıman için ve geri dönmen için. Bakınız bize ne söylüyor Kur'an-ı Kerim? İşte yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Unutmayalım ne olur. Bu kitap bir gün kapanacak ve bizimle ilgili cümleler bitecek. Ama önemli olan şu olacak. Sen bu kitabı okurken yazanı tanıyabildin mi? Her harfte, her nefeste onu görebildin mi? Bir papatyada bile Halik olan Allah'ın izini sürebildin mi? Bir gün toprağa döndüğümüzde belki kimse adımızı hatırlamayacak. Ama bizi yaratan unutmayacak. Çünkü biz onun kalemiyle yazdığı bir eseriz. Ve inşallah o gün geldiğinde, hayat dediğimiz bu yolculuk nihayete erdiğinde, başımızı yastığa değil toprağa koyduğumuzda, gözlerimizi son kez kapatmadan önce, kalbimiz son kez çarpmadan önce, dilimiz son gücüyle şunu fısıldayabilsin. Ben seni hiç unutmadım Allah'ım. Unuttum sananlara inat, sessizliğimi duymayanlara rağmen ben hep sana yürüdüm. Yorgun düştüm belki ama yolum belliydi. Çünkü bu hayat senin yazdığın bir hikayeydi. Ben o yazıyı okuyarak yaşadım. Her sabahın manasını, her gözyaşının sebebini, her imtihanın hikmetini senin kaleminden öğrendim. Ve şimdi hazırım. Çünkü bu dünya bir kitap gibiydi ve ben o kitabın içinde yazarını hiç unutmadan yaşadım. Selametle kalın, kendini unutma, yaratanı hiç unutma.